Joy FM. This guy's from Joy FM. This guy's from Joy FM. Jesus! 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 Aw, ame ɖu agba.